daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase. See on Level iga nädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofon ümber, nagu ikka Andri. Tervist. Ning täna külaliseks Rainer Peterson, puhate mängide üks saatejuhtidest. Tere tulemast. Tere, Rainer. Tere. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 380, ilus ümmargune number. Rainer, ma tahan kohe küsida su mikrofoni kohta. Kas sul on see Elgato mikrofon või? Mul on see Elgato mikrofon, jah. Elgato Wave 3 okay. Või midagi sukkast. Ja seal ongi Wave 1 ja Wave 3 on mudelid. Oled rahul? Jah. Üldiselt eriti rahul ma olen selle spetsele Elgato selle jalaga, mis varjab kõik need juhtmed ja need asjad siia ära ja siis käib kõik niimoodi eest ära, sest et mul enne oli mikrofon... Põhimõtteliselt rippus klambriga juhtme otsast niimoodi ja siis ma pidin täpselt nagu positsioneerima seda kuidagi ja see on väga kaunis. Ja, okay, et, riipuvad mikrofonid ka hästi nagu. No tehakse ju igasugust asju, et vaata kui salvestad mussi ja värki, et siis riputatakse igalt poolt, aga see ei ole päris see. Ja. Minu kodune setup on olnud viimasel ajal see, et on see, see snowball on ju. Ja siis ma võtsin kunagi eelmise töökoja juurest mingi vana mikri jala, aga mitte õige klambriga, mingi odava klambriga ja siis kuidagi väga sellise ehku peale seisab püsti ja lisaks on seal need vanad kaablid on veel küljes, mida mul ei ole snowballi küll kuskil ühendada ja siis need ripuvad seal ka veel kaasa. Need snowballi mikrofonid on ühed kuradima head tootad, sest et nad on nagu millal ma ossin need levelile, ma ei tea, mingi 6 aastat, 7 aastat ja. Tagasi ja siis nagu põhimõtteliselt nagu hinna ja kvaliteedi suhtes ühest nagu paremad asjad, ma arvan. Nad olid siis, jah, mingi hetk, kui nad välja tulid, siis põhimõtteliselt oli ainuke variant normaalselt heli saada kuidagi üle USB ja nii, aga ma ei tea, tänapäeval nagu on paremaid, minu mõelest need snowballid on nii suured kobakad. Nad on küll, jah, sellega ma olen nõus. Aga samas nagu nad on nagu nii head tooted, et selles mõttes, et nagu ja heli on siuke asi, et sa ei pööra sellel alati nii palju tähelepanu, seega miks sa peaksid need välja vahetama, kui nad töötavad ja teevad oma töö hästi ära, et tähed, et võibolla tõesti, et kui nad hakkad nagu ette jääma oma suuruse tõttu, et siis küll on nagu aeg nad välja vahetada. Jah, selles mõttes, et kui me Raineriga mängisime turtlesid, siis ei küll snowball vägagi ette mulle. Liiguta monitor. Ma panin kiirelt kokku, siis ma mõissin alles mängimise ajal, et oi. Ma ütleks selle peale, et pigem enne osta see mingi normaalne jalg, et saad panna, kuidas soovid selle. Seda ka, jah. Aga nagu normaalne jalg maksab tunduvalt rohkem, kui see snowball maksis kunagi. True. Põhimõtteliselt see Elgato, see oli vist pool selle mikrofoni hinnast või midagi sellest. Aga ma mõtlesin, et ma teen selle ära, et siis on olemas. Ta Blue nüüd ostis ära Logitech, aina, kui ma ei eksi. Võimalik. Võibolla. Eks siis, et põhimõtteliselt kogu see Blue mikrofonide bränd nüüd kuulub Logitechile. Ma pean nüüd üle otsima. Nii, no issand jumal, miks teil? Jaa, 2018 juuli Logitech kuulutas, et 117 miljonit dollarit kulutatakse Blue peale. HyperX ostis ära HP, kes nüüd pidi hakkama ka monitori tootma ja siis Elgato ostis ära Corsair aina. Ütleme, et jah. Ütleme, jah. Oi, issand. Väga keeruline kõik. Sinna tuli mingisugune faktiline viga sisse, et tõst muidu mis on kommentaare. Jah. Palun siin kohtsalt kommentaarid juhtel minna. Kommentaare õnneks või kahjuks vähe. YouTube'is Unjoyer kirjutas meil Caps Lock is First. Ma panin selle lihtsalt sellepärast siia, et Unjoyer leidis üles ka meie Discordi. Aegajalt ikka inimesed leiavad tee sinna. Tulge teie ka! Ka Discordi saab kommentaari jätta, nagu näiteks Tunisium tegi. Küsimus Stenile, kas unpacking on lahedam mänguna või päriselt? Olles elanud nüüd kastide keskel mingi selline nädal aega, võibolla rohkemgi sellepärast, et tulles oli ka kastide keskel elamine natukene. Unpacking on lahedam kindlasti mänguna, esiteks sellepärast, et unpackingus mängus on sul juba pooled asjad välja pakitud. Ja sul on ainult üksikute asjade paigutamise vahel. Ei ole ju hilisemates levelites oli see, kui pidid kõik võtma seal. No sul on nagu pool tuba on juba valmis ikkagi.
No, selles jah, mõttes, okay. Ma mõtlen nagu seda, et sul ei ole vaja voodit ise kokku panna, et sul on nagu, toas on juba asjad pooled nagu lahti pakitud, aga sul on nagu need kastid ja, et seal mängus on kõik kastid on nii-öelda vaja lahti pakkida. Ma selles mõttes, et nagu ma seda mängu mängides mõtlesin selle peale, et kes see debiil oli, kes need asju sinna kasti pakkis, et miks on seal nagu mitte mingit süsteemi ei olnud, et nagu hästi lambi asjad paned kokku oma vahel. Videomängud, juukseharja, rull, peldikupaberit. Tead, see lõpuks juhtub, nagu vaata, kui kolid, ma ei ole küll lammu kolinud ja loodetavasti nipea ei pea, aga minu mõelest see on see lõpuks, need viimased kastid lihtsalt mingid asjad, mis on jäänud lihtsalt... Ah, fuck, viskab need siia, et muidu oli mingi süsteem, aga ma ei tea, see ei mahu kuskile sinna, et ma panen neile tõesti need videomängud siia nende nõude sisse ja siis siin on riided, aga no ma ei tea, kolm raamatut mahtus ka. Ja ei, see on 100% nii, mu eelmine nädal salvestasin podcastis, läksingi veel viimased asju kolime, see oli kui auto oli täis absoluutselt nagu siuke kõige seosetumad kola viimaste asjade hulgas. Mina viimasest tüüri korterist, kui oli siin niimoodi välja, et ma põhimõtteliselt ei pakkinudki osasid asju lahti. Smart. No, mul on siin paar kappi, mis on täis ainult karpe, nii et see saab olema põnev, et see juba eelmine kord oli siuke huvitav asi, mida kolida, et üks suur kast, mis on täis erinevaid kaste ja karpe mängude ja konsoolide ja siis kui nüüd siit peaks minema, nüüd kui aegade jooksul neid on rohkem tulnud veel siia, Ei taha mõelda selle peale. Mm-hmm. Selle pärast tulebki elada askeetliku elu. Sa mõtled digielu või? Jah. Digielu, et paremal juhul võetakse need digimängud ka veel ära, et siis ei pea üldse nende peale mõtlema, et läinud. Sul on digitaalsed mängud, Netflix ja linased riided. Ja. Ja märs. Mida sa lohistad millegi Kus pärast. Kus sa paned ühe küünla. Jah. See on siis, kui elad Viljandis. Ja tervitaks siin kohal kõiki Viljandi inimesi. Oi, Jeesus Kristus. Studios teiselt poolt karjuti. Heakene küll, need olid kommentaarid sel nädalal. Jätke neid ikka igale poole Discordi, YouTube, Facebooki, podcast, @level1.ee ja siis me reageerime nendele. Rääkides Leveli Discordis, siis mul on ikka üllatav enda jaoks aegajalt näha, kuidas inimesed ei tee tööd päeval. Milline reklaam? Jah. Sest see on nagu imeks pandav, et kuidas nagu Eesti majandus õitseb, aga inimesed tööd ei tee see päeva. Tule tee tööluusi koos meiega Level 1 Discord. Yeah. Leia link video descriptionist. Discord on hea, siis kui renderdab või avab või kopib, siis see on kõige mõnusam hetk. Mm-hmm. Kas sul nagu kogu aeg avab, et kopib ja renderdab? Hommikul paned avama ja siis õhtul teed 10 minti tööd, jah? Kui suures plaanis, kuna töö käib üle VPN-i, siis ja seal pead mingid 10 giga liigutama siia ja sinna poole, siis kahjuks niimoodi enne. Mul elukaaslane hommikuti ka, ma arvan, et oma nendes pangadus VPN-i süsteemidesse põhimõtteliselt iga hommik mingisugune tund aega, et paneb nagu sisse logima, siis läheb, teeb kohvi vahepeal, saab aru, et mingi programmi tööta hommikul ja siis tegeleb peale sellega mingi helpdeskiga. Nice. Või siis, kui sul 10 giga asi kopeerib ja siis VPN millegi pärast otsustab, et ma korraks käin ära. Ja siis see kõik crashib vahepeal ja siis sa pead uuesti, sa ei saa aru, mis täpselt kopeeris ära ja mis ei kopeerinud. See on fun times. Mm-hmm. Robotid palun tulge ja pääske meid ära. See on küll asi, mis ma arvan AI suudaks, sest nagu faili halduse majanduse võiks kuidagi AI enda peale võtta. Et sa ütled, et kuulge, ma tahaks seda nüüd, et... pane mul nagu Photoshopi asjad ja need projektid pane koonda kõik siia ja siis need, ma ei tea, 3D asjad koonda siia ja siis foto asjad pane siia ja siis ütle nendele oja siukest süsteemi, et ma ei tea, folderi nimed on niimoodi kuupäevaga ja kui seal ei ole, siis küsimu käest, miks keegi seda ära teinud ei ole. Ja just see sama, et nagu mingisugune backupide tegemine ja et ala näiteks, et kui sul on originaalfailid, mida sa ole 2 aastat avanud, siis ta võiks need automaatselt ära kustutada ja jätta alles nagu mingisugune töödeldud pildid ainult ja tekitada mingisuguse asukoha põhised märksõnad mulle kohe, kus ma saan otsida. Ja. Nagu, no, see on see, milles ma kõige saamatu olen, saamatu umma. See isegi asja ei ole saamatu, see lihtsalt võtab nii kaua aega, kui ma siin
sain nüüd uue masina, siis ma tõssin asju ringi ja üritsin arhiveerida sinna, noh, et noh, põhimõtteliselt mul on nagu enam vähem need asjad, aga ikkagi see võtab nagu nii kaua aega ja siis tahakski, et jah, et kuule, et hoia neid asju backupis, neid asju ära hoia backupis. Ma ei viitsi seda ise teha, et miks ei võiks kuidagi automaatselt toimida. Minu jaoks siis kõige suurem probleem on see, et mul on nii kunsti inimene, ma lihtsalt päriselt ei oska seda teha. Mul nagu mingisugune faili haldus nagu kõige kootilisem asi, et kui ma nagu otsin mingi projekti, siis nagu pool projekti tööst läheb selle peale, et ma otsin, kuhu ma need failid tärin. Kui ma kunagi agentuuris töötsin, siis noh, kuna mina olin see TTP, kus kogu aeg oli vaja vanu faile, siis minu majandada oli kogu 20 aastat arhiiv. Ja siis ma lõpuks tegin mingi oma süsteemi seal. Et ma sealt õppisin päris palju. Ma sain aru, et kui mina sealt ära läksin, siis see kõik mingi hetk lendas õhku. Nii et oli kasu, aga mitte väga palju. See on alati tore, kui 20 aastat õhku lendab. Oh, jah. Võt, sellepärast tulebki omada oskust vanadest asjadest lahti lasta. Ja. Sa paiskad selle interneti ja siis mitte kunagi ei vaata enam tagasi. Kus siis mul on ühe korra olnud see teema, et ma tegin kogemata formaati ühele kettele, siis nagu ma mõtlesin 10 minutit ja siis ma sisestasin endale, ju ei olnud vaja. siis tõin käega. Mina olen teinud sama, aga sellest mul oli väga kahju, sest et seal oli esiteks mul kunagi kogutud hästi palju suhtest haruldasi BBC mingid miksette, mida ma ei ole leidnud uuesti. Ja siis mul olid Eesti bändide demod, mis vanasti Rada 7-se pandi ja siis ma kõik tõmbasin alla ja arhiveerisin ära ja neid ei ole absoluutselt kuskil olemas. Umbes noh, mingid kuulsamad bändid umbes, et Recycle Bin, kes just tuli kokku, et nende kõige esimesed demolood ja noh, neid oli päris palju erinevad variante ja siis noh, igasugus teised mingid. Andri ütles, et tal on Mördi särk, Mördi laulja tegi kunagi sellest suurepärast bändi nagu Monohord. Mängis veel Kaspar Kalluste näiteks ja mis oli väga halb ansambel ja see oli Rada 7 naljanumber päris pikka aega, aga poisid ei annud alla, said palju paremaks, hakkasid palju paremaid bände tegema, aga kui nüüd tahaks Monohordi kuulata, ei saa, sest ei ole neid, aga mul olid, kõik need kadusid ära kõjuks. Kas keegi Rada 7 nüüd backup ei teinud siis või? Tehti, aga ega nagu selles mõttes, et ega need failid ei olnud seal üleval, need olid vanaseas hotes või zonis või kuskogu. Okei, okay, okay, nice. Need nagu linkiti sinna, see on teile kõige parem, upload.ee. Ja, no kuskilt seal oli. Ühesõnaga, mul oli gigade kaupa seda ja see kõik kadus. See oleks päris hea sõike komplimenteeriv, ei? Mis põhimõtteliselt, see? Kompromiteeriv. Ja kompromiteeriv oli see sõna, mis ma ütlesin. Selles mõttes, jah, kompromiteeriv. Okay. No jah, see põhimõtteliselt, et saaks teha selle Postimehe artikli, et kas sa tead, mis bändi tegi, see kuulus muusika ja omal ajal kuula siit. Mis Postimehe artikkel sa saadad otse sellele lauljale, et kuule, kui sa tahed, et sa uuesti avalikuks läheks, siis palun mul eluaegs, et mingi backstage'i pääsmed. Homme ilmub elu 24. Artikkel. Unless. Ja, olete hea meedia käpardada. Aga lähme teemadega edasi või? Ja, räägime videomängudest. Rainer, ole hea, räägi mulle, kas ja kui hea on Clonoa Reverie Collection? Kus juures väga hea. Clonoa, see originaalis siis see on selline 2.5D platformer ja see ilmus PlayStation 1 peale, ma seda PlayStation 1 versiooni olen siin aastat jooksul emuleerides põhimõtteliselt proovinud, sest et see noh, jäi sükseks väikseks hitiks ja siis sellel tuli teine osa ka, siis ilmus isegi võrkpallimäng Clonoa ja siis GBA peal 3 Clonoa mängu. Mm-hmm. Ja siis see esimene vist tehti uuesti Weebel ja siis nüüd siis esimesed kaks osa said uus versioonid põhimõtteliselt kõikidel platformidel, mis on olemas. Ja see on tegelikult äge, et kui sulle platformikad meeldivad, siis ta on nagu see twist, et ta on nagu rohkem nagu sükke pusle platformikas, et ta ei ole selle kombati peale ja ta ei ole väga kiire, et sa suhteliselt nagu aeglases tempos seal üritad siis maailmas ma ei teagi platformida on ja aga twist on selles, et vastased on su nagu lisaplatformid ja su lisahüpped ja nii edasi, et sa oma põhimõtteliselt kõrvadega
krabad vastaseid ja siis viid nad sinna, kuhu vaja ja siis kasutad neid põhimõtteliselt tüüpe platformidena. Ja sa pead nagu natuke mõtlema, et kuidas sa neid vastaseid kasutad, et noh, mõned lasevad sul nagu veel hõljuda kõrgemale, mõned lasevad ühe korra hüpata, aga tulevad tagasi, aga mõned on sõike, et okei, et kui sa ühe korra nagu õigest ära ei kasuta, siis sa pead noh, sellest, et noh, levelid on põhimõtteliselt jagatud nagu aladeks, et sa pead nagu ala resettima, pead siis välja minema või siis noh, sa lihtsalt ei saa sinna. Ja et sa pead leidma siis peidetud tüübid üles levelist, see on nagu põhiasi. Ja et kas sa teed siis seda ühe korraga või ei tee. Et algus on suhteliselt lihtne, isegi nagu natuke läks nagu aega, veitsa nagu igav, aga juba seal kuskilt kolmandast, neljandast levelist läheb juba natuke trikimaks ja sul on neid vabatahtlike alasi, et sa saad minna nagu levelisse nii-öelda, et noh, liigud vasakult paremale, aga sa saad minna ja osad asjad on peidetud ka sul siis kaamera ette ja nagu tahapoole, et sa pead jälgima seda kõike kogu aeg. Need on sellise päris chilli muusikaga ja sellise multikaliku graafikaga või noh, nagu sõike, et ma arvan, et kellegi esimeseks platformeriks näiteks sobib päris hästi, kuigi mingites hilisemates levelides, et noh, sul ikkagi on elud ja kõik asjad on ju, et sa saad ikkagi surma, kui sa hüppad mööda kuskilt, pead levelit uuesti alustama, aga noh, ta ei ole nagu eriti raske, aga ma olen ainult seda esimest mänginud, et ma teiseni väga ei ole jõudnud, et ma olen selle esimese kuskil, ma ei tea, viimases kolmandikus või midagi sõikest. Ta ei ole eriti pikka, ma arvan mingisugune, ma arvan 5 tundi maksimum või midagi sõikest. See on juba ainult positiivne. Plus seal on ka sõike Mario stiilis, nende uute Mariote stiilis tubeplayer, et ma ei ole seda küll nagu proovinud, aga et põhimõtteliselt üks mängija saab siis nagu vist krabada neid nagu vastaseid või noh või siis loopida midagi noh siukest, et sa nagu ei mängi lõpuni kaasa, aga kui sa näiteks mängid lapsega koos või midagi siukest, et siis noh teine puldi hoidja ei pea mängima, et ta mängib, aga saab nagu päriselt midagi mõjutada või teha ka. Aga ma ei tea, kui palju lihtsamaks või raskemaks see teeb. Okei. Okay. See ma vaatasin, ma nägin mingi pilte, see tundus päris tuus. Ma olen nagu mõelnud selle peale. Steamis on overwhelmingly positive näiteks praegu. Kas see põhimõtteliselt on mäng ja süsteem on sarnane nagu Raymanil oli, et siis üks on see mingi suun haldes, kes umbes, et saab nagu mingid platforme nagu... Et ta ei ole nagu otseselt nagu põhimängija, vaid et on siuke nagu abitegur või? Just, okay, et okay. Aga ma arvan, et Raymanis sa said vist rohkem, sest et ega ta nagu originaalis sa ei saanud vist üldse nagu seda teha. Kas see on nagu, lisatud, et... kas see on nagu Super Mario Galaxy, kus teine mängija lihtsalt vehib seda pulti ja siis kogub kristalle? Jah, et midagi siukest. Noh, siukene natukene nagu saab aidata kaasa või midagi, et sõltuvalt siis, ma ei tea, kas osavam mängija juhib klonoad või siis vastupidi, et teine aitab kaasa ühesõnaga. Aga muidu ma annaks igati nagu soovitaks seda, aga minu props on selles, et see Steamis, millegi pärast Euroopas on kallim kui igal pool mujal, ehk siis see Steamis maksab praegu 50 eurot nagu natuke palju, et mujal see on vist $40 isegi kui ta oleks 40 eurot, siis oleks nagu 50 euri natuke palju selle eest. Euro ongi odavam praegu ütleks. Kui dollar vaata. No mitte nii palju. et ma nagu täpselt ei saa 8, aru, 8. Et tavaliselt ei ole olnud nagu niimoodi, et see hinnavahe nii suur oleks. Aga et noh, kui natuke ringi käia netis, siis põhimõtteliselt saab ka 35 või midagi sukkest, mis mina sain selle võtme selles Steam'i versioonis, aga noh, et see on et konsoolidel ka, aga ma ei ole nagu konsoolidel vaadanud, kas konsoolide hind on sama. Harjumus pärast ikkagi konsoolide peal maksab mäng rohkem tavaliselt. Tea, sest et konsoolides sa oled muidugi siin, ma olen nii-öelda Eesti regioonis konsoolilist, ma olen UK regioonis. Ma ei tea, kas see mõjutab midagi, aga jah. See on Klonoa Fantasy Reverie Series on selle tegelikult ametlik terve pikk nimi. Mm-hmm. See on fun, et
et kui platvormikad meeldivad, siis noh, võibolla lihtsalt wishlisti panna ja siis eks ta varem või hiljem saab mingi allahindluse ka, et kuskil 30 euro eest ma julgeks juba kindlasti soovitada. Mm. How long to beat ütleb, et sõike 11 tundi mängu kahe mängu peal kokku. Jah, mm. yeah, meigib sensi umbes. Jah. Mm. Tunduvalt rohkem tunde on sul Elden Ringis. Ma mäletan, kas ma vist, kui ma viimane kord käisin mingi kuid tagasi seal, sa veel töötasid hoopis teises kohas ja kõik ja siis Allaniga rääks. Siis ma mängisin Elden Ringi ja ma mängin siia mõne Elden Ringi. Ma jõudsin selle Maliketini, ja. Kes on siis selle Beast, mis on siis? Beast Cleric. Beast Clericu teine vorm. Esimene vorm on hullult lihtne, teine vorm ma veel pole aru saanud, aga lõpp juba terendab. Mul on seal, jah, ma arvan, et varsti on 300 tundi küll sees vist. Ma ei tea, kui palju sellest päriselt mängitud on, aga selles mõttes, et ma pressin selle lõpuni ära. Mm-hmm. Ega ja nüüd oleks tõesti narr pooleli jätta. No ma jäin Fire Giantisse, ma jäin hästi pikalt kinni, et lihtsalt ei saanud jagudast, kuni ma üks hetk mõtlesin, et ei huvita, ma teen ära. Ja siis tegid. See mäng vist ongi siuke, ei huvita, ma teen ära. Mm. Ja, et, see, ei nagu, see ei ole nagu nii hull, et teistes soolises on rohkem seda peaga vastu seina jooksmist. Mm. Aga see on nagu imeks pandav, kui kaua see mäng on suutnud pildis püsida. Mm-hmm. No head mängud püsivad. Kas siis see leveli Discordi teemadel, et selle mängu eraldi kanal on ju siiani päris aktiivne. Ma ei mäleta mitte ühegi mängu puhul, et see nii kaua aega peal ilmumist oleks samamoodi veel. Mm-hmm. No, jah, ja siis seal on lihtsalt nii palju sisu tegelikult, et isegi kui sa teed korra nagu läbi, ma olen 99% kindel, et kõigil, noh, Sten tegi läbi, seal Discordis paljud tegid läbi, et kõigil on seda nagu nägemata sisu ja paar bossi, kes on tegemata Jep. Või isegi mingi paar ala, mis on täiesti nägemata. Ja, et ma vahest olen kas frustratsioonist või siis tagantjärgi vaadanud, et okei, et mis see lahendus oleks või oleks olnud. Mis vaatad, et okei, umbes niimoodi saab. Ja siis, et umbes, ma ei tea, kuskilt selle bossi käest saad selle asja, mis asja nagu, et ma olin seal alas, enda arust käisin seal kõik kammisin läbi ja siis on veel mingisugune siuke asi, siuke tüüp seal, mingi siuke boss, kelle kes saab mingi siuke asja, et aha, okei, et... uskumatu mäng, aga ma vaatsin tegelikult päris head mingit videot, et kuidas et noh Fromil on nüüd nagu keeruline, et kus sa edasi lähed sellega, kas sa teed teise samasuguse et mis on Elden Ring 2, et noh ma ei tea, tegime veel suurema et veel rohkem bosse et kas see on see lahendus või? Et tegelikult ei ole, et noh mitra maksed? Siis teed Lähed natukene tagasi, teed järje Bloodborne 2 või Sekiro 2. Ei no, jah, aga et kas nad, no kuna see on nagu nii pop, ma arvan, et neil ei lasta, no Namco ei lase ometigi ju nagu selles mõttes jõude olla, et okei, et see Elden Ring on tehtud ja see oli one and done ja et nüüd teeme mingisuguseid muid asju edasi, et kuidas see teed Elden Ring kahte. Et, kas see nagu loosas siis on keeruline või milles see probleem on, ma ei saa aru? Mis mõttes? Et miks ei saa ei, mitte loosas, aga ei. Kas sa teed teise 200 tundi pika avatud maailma Soulsi mängu, kus on lihtsalt teised bossid ja natuke teissugune maailm või... No aga niimoodi nagu... mängutestus käib ju. Vaadake Ubisofti no jah, nagu. Aga see ei ole üldse nagu nii huvitav, nagu, et see Elden Ringi võlu ongi see, et keegi nagu ei näinud seda tulemas, et isegi noh, kui sa hakkad ju mängima, noh, see tundub, et see kaart nagu on suur, aga nagu ei ole, siis see kaart, noh, nad on väga kavalalt teinud selle, et sa ei näe, kui suur see alguses üldse nagu olla saab. Mm-hmm. Ja mida suuremaks ta nagu läheb, et see, wow, et see läheb veel suuremaks ja siin on veel peidetud asju, et järgmine kord, kui sa juba nagu ootad seda, noh, siis see ei ole pooltki nagu nii huvitav. No okei, okay, et kui suureks siis nüüd, siit läheb see, et see... Jah, seda küll. Et, no, et see on nagu raske teha Elden Ring 2, et jah, sa saad Ubisofti stiilis nagu teha, aga
see poleks enam see, et ja see raudselt ei saa enam või see kord siis nagu selleks kõige müüdumaks mänguks on ja see ei saa lihtsamaks teha, see ei saa raskemaks teha see on väga huvitav praktika ma olen ka ise selle peale varem mõelnud et siukeste keeruliste ja suurte mängude puhul et sa pead kuidagi nagu suutma mängi jaoks, kui ta seda alustab ära peitma selle et see on nagu päriselt nii suur või see kogu see ala oskuspuu on nagu päriselt nii keeruline, sest me kuskil mingi Discordis karutasime mingisuguse mängupuul, mis oli nende Diablo tegijate see nüüd mis on vaata nagu hästi keerulise selle oskuspuuga ja siis sul kohe alguses sul lükkatakse see kõik avatun ette ja nagu alga mängija Alt F4, no, unustage ära, ma ei viitsi õppida seda, et nagu milleks, kellele, no, aga sellemus, et kui sa nagu alguses nagu näitadki nagu natukene sellest ja hakkad seda nagu, no, see on ju see gamification, vaata, sa pead ju mängus sees kõiki asju suutma nagu mängustada ja eks siis, et no, see sama paralleel nagu haridussüsteemiga on, et kui sul esimeses klassis hakatakse kohe õpetama, et näe, me praegu õpime 2 plus 2, aga siin on sul mingisugune hüperpool, parapool, ruutvõrrandid asjad, ja, siis nagu sitta ma viitsin sellega tegeled esimeses klassis nagu. No Dying Light 2 oli see, mis, mida ma hakkasin vahetult mängima enne seda Elden Ringi ja mis tegi täpselt seda, et see viskas nagu hästi palju infot, hästi palju tegelasi, avas sulle päris suured osad nagu sellest maailmast seal mingi esimese 10 tunni jooksul ja siis sõike, et no mine tee seda ja siis sul on tegelikult see ja siis sul on need questid ja siis sul on need questid ja siis need on nagu mingid kõrval asjad ja siis see, siin sa saan neid poste võtta ja siis sul tuleb veel hästi palju ikoone siia maailmast sõike, okei, et ma üritan pressida läbi, et noh, lõpuks siis kuskil, ma ei tea, 15 tunni peale, et saad lõpuks nagu enam-vähem aru ja hakkab nagu vaikselt kulgema, aga lihtsalt, et kui paljud jõuavad nagu sinna, ei nii, et Horizoniga mul oli sama teema. Aha. Et seal ta nagu viskas, ma räägin siis automängust, seal viskas ka nagu seda kuidagi esimese hooga infot liiga palju, aga see on nagu kohting vaata, et sa ei saa nagu kõiki kaarte esimese kohtingu kohe välja võtta, sa pead midagi jätma, aga teiseks ja kolma. Sa ei saa öelda, mida sa tahad enda esimesele lapsele nimeks panna. Või et sa tahad kolme last saada, ja. Et see on päris hea paralleel. Et sa pead jätma selle müsteeriumi nagu õhku, ja, et okei, okay, tundub päris huvitav, müstiline, kohtume veel korra, vaata, mis ta järgnekult räägib. See, kui sa esimese kohtingul kohe nagu lööd letti ja ütled, et palun, võta või jäta. Ütled, et sina tahad tõsta Eesti iivet ja valid ekret. Järgmine mäng. Aga siis noh, selles mõttes, et ongi, et kui sa niimoodi vaikselt avad, siis annad võibolla mõned asjad isegi nagu andeks, et kui need tulevad välja seal, kui sa oled juba 100 tundi panustanud sisse ja saad aru, et okei, et mingid asjad oleks võinud paremini olla või et okei, oleks kohe öelnud mingid seda asja, siis ma oleks teistmoodi teinud, aga noh, mis siin nüüd enam? Sa oled nii hea inime, et ma annan andeks sulle, et su vaname on rassist. Kusjuures päris keegi võiks võtta nagu modida teistpidi, et nagu võtta näiteks Assassin's Creed'i mõne uue ja siis modida sinna selle Elden Ringi progressiooni ja selle info nagu. Et sul kõik muu on nagu sama Assassin's Creedist, aga et kuidas sulle antakse ja kui palju infot sulle antakse, et põhimõtteliselt sükke väike dialoog ja siis visatakse maailma ja siis hakkad vaikselt minema ja vaatad, kuidas on. Muidugi, noh, seal on see miinus, et Assassin's Creed'i maailm ei ole nii hästi disainitud, et nagu toetada seda, aga nagu huvitav oleks niipidi. Oi, jah. Videomängud. Jah, neid on. Muidu ma mängisin seda Sonic Collectionit ka, ma ei tea, kas sa, Sten, seda oled mängid või? Ei, ma olen lihtsalt lugenud selle kohta, et see on halb. Mulle meeldis see uudis, kus see modifikatsioon tegi, ütles, et see on nii rämps, et ma ei isegi hakka edasi tegema siin midagi. See oli, no, ma ikkagi ostin selle ära ja see on ka asi, mis on absurdselt kallis, et noh, põhimõtteliselt kolm Sooniku mängu, okei, seal on lisasid päris palju, aga see on 40 eurot. Ja mängisin Soonik ühte, jah, sinna Labyrinth Zoneini ja siis sain aru, et mulle üldse ei meeldi see Labyrinth Zone ja siis jätsin selle pooleli. Siis mõtlesin, et mängin siis, ma olen aastat jooksul ka emudega siis proovinud seda Sonic CD-d. Ja kuidagi nagu ei ole klikkinud, et okei, et ma võtan selle, et see mängisin esimese maailma, et mulle kuidagi üldse ei istu see
past ja future ja kuidagi see süsteem, kuidas see on, et, et põhimõtteliselt, et kes siis ei tea, seal on süsteem on selline, et, et maailmas on sildid, viidad ja kui sa jooksed nendest läbi siis ja kiirendad piisavalt nagu Back to the Futures, et siis siin visatakse kas tulevikku või minevikku. Ideaalis sa pead minema minevikku ja siis seal robotniku mingisuguse masina ära lõhkuma, et saada siis ligipääs sellele kristallile. Aga sa nagu ei saa liiga hästi kontrollida, et sa soonikus ikkagi nagu liigud suhteliselt kiirelt ringi ja sa vahest lähed kogemata selle vastu, et, et sa oled näiteks seal mineviku maailmas ja siis uurid seal, otsid, kus see masin võiks olla, aga siis lähed hoopis selle future sildi vastu ja sa ei saa nagu seda hoogu maha ka võtta, sest et see kestab päris tükk aega, et kui sa oled selle sildi vist nagu aktiveerinud ja kui sa kiirendad isegi nagu natuke aega hiljem, siis sind visatakse sinna tulevikus ikka, ma tahtsin otsida seal mingi ja siis sa pead vaatama nagu, kus sa jälle nagu tagasi saad. Võibolla on hoopis leveli lõpp ja siuke, jube tüütu on see. Ühesõnaga, ma olen pettunud, Sonic 2 ja 3 on ikka jätkuvalt kõige paremad. Mina vaatasin just Sonic 2 filmi ära. Ma ei ole veel vaadanud. Sama. Täitsa tore siuke üksinda pohma hommiku veetmisfilm. Tore film täiskasvanud meestele, kes on tarbinud alkoholi eelneval õhtul. Vähemalt ei olnud sama depressiivne vaatamine kui Sonic esimene. Kas see oli nii palju hullem? Ei, no, see oli värskelt suhtest lahku läinud sõbrapäev, lähed üksinda kinna, paned kaks kirsipulsi kotti. Ma saadan, noored chillivad seal. Ma saadan sulle selgitava TikToki. Ok. Mina, ma ei pole TikToki teinud, ma ei tea. Oi, blin. Iga tahes meeldan, et Rainer, sul on kõik. Suures plaanis küll. Mm-hmm. Sel juhul ütlen ka natukene vahele. Mina mängisin sellist asja nagu Live demo versiooni Nintendo Switchi peal. Mul on mingi pikalt tahtnud seda nüüd mängida. Lõpuks ühel õhtul võtsin ette ja avastasin, et kurat, see on päris uus. Kas oled sa kindel, et see on Live Alive, mitte Live Alive? Minu meelest oli. Kuskilt mingist sellest directist kuulsin, et see on Live Alive. Aga võibolla on Live Alive. Who knows? Debiilne pealkiri on see nii või naa. Äkki see on Live Alive või Live Alive. Igatahes see on siis uus versioon 94. Aasta Super Nintendo mängust. Sõike ilus pixel graafikaga rollikas. Seal on mingi täismängus on siis mingi 7 erinevat kampaaniat erinevates ajajärkudes. Üks on mingi western, üks on lähitulevik, üks on kaugem tulevik kuskil ninjade ajastul ja teab, mida veel on. Mina isiklikult ootamist kõige rohkem seda westerni osa, see tundus kõige ägedam. Mm. Aga demos on see ninjade ajastu, siis on mingi Hiina võitluskunstide tüüp ja kolmas on siis mingi kaugem tulevik, kus sa mängid väikse robotina ja sellest toredad loojupid on nii palju, kui need mängida sai ja ninja infiltreerub mingi vaenlasklanni sinna kuskile lossi ja võitleb seal tüüpidega siis võitluskunstide mees on siuke mingi vana päss, kes otsib endale õpilasi, et enda teadmisi edasi anda, et tema võitluskunsti stiil välja ei sureks. Ja siis see kaugtuleviku oma on leiab aset kuskil mingis kosmose laevas, kus on siis mingi teatud käputäis inimesi. Selle atmosfäär oli vist kõige ägedam. Ta andis sellist veits horror vibe, ma ei usu, et see horror on, aga siuke hea baas oleks küll selle jaoks, et see seal olid mingid siuksed väiksed draamakolded ka tekkimas tüübid seal vahepeal natuke kaklesid oma vahel ja üks siuke stereotüüpiline kindral, kes suhtus robotisse suure eelarvumusega ja nii edasi ja nii edasi ja siis
ongi nii, need levelid on üles ehitatud sellele, et käid ringi avastad ja siis vahepeal kakled tüüpidega. Alati ei ole kohustuslik kakelda. Saad ka mööda hiilida. Ninjal oli mingi selline võime, et sa tõmbad endale mingisuguse nähtamatu kaitse ette. Siis vastased vaatavad segaduses näoga ringi ja mõtlevad, et kuhu see kadust oli siin täpselt mões enne, kui ta ära läks. Aga see kaklus on... üles ehitatud sellele, et on mingisuguse ruudustiku peal ja sul on mingi meeter, mida kasutades sa saad liikuda ja siis nagu mida rohkem sa liigud, seda rohkem sa kasutad seda ja siis seda vähem sa saad sa rünnata vist. Päris täpselt aru ei saanud, esimene kord, kui ma proovisin seda, siis ma sain mingi teises kakluses kohe peksa, mõtlesin, kurat, siis ma küll ei saa mängida seda, see on nii raske. Aga teisel proovimisel siis juba klikkis rohkem see süsteem ja tundus tuus võrdlemise palju erinevaid rünnakuid oli, animatsioonid on ägedad ja kuidagi äge vibe on sellel mängul. Ma vaatan, et tüübid, kes seda tegid omal ajal, siis edasi näiteks selle... noh, ma ei tea, game director, kuidas eesti keeles oleks muidugi, aga et tema ja, järgmine projekt pärast seda oli Chrono Trigger. Mm. Ja siis üks disaineritest oli pärast siis selle Mother 3, mis on siis Earthboundi, mis Earthbound 3, või ma ei tea, kuidas see täpselt jookseb, et kas Earthbound, selle direktors. Kas Earthbound mitte Mother 2 ei olnud? Ma ei mäleta, kuidas see läks täpselt, et sõnaga, et kes iganes siis töötas siin Nobuki Inoue läks, tegi Mother 3 pärast. Aga mulle meeldib hullult see stiil, just selle remake'i stiil, et see on see, mis Square nagu viimasel ajal on teinud oma nende vanade asjadega, et põhimõtteliselt võtnud, see on kui selle pixel graafika ja panud selle osaliselt nagu 3D-se pluss siis mingisugused valgusefektid ja niimoodi. Jaa, see on jõhkralt ilus välja. Et see on väga tuus, et isegi võibolla screenshotide pealt ei tulegi nii hästi välja kui liikumises, aga tundub nagu rohkem selline strateegia RPG on ja, et te ei ole lihtsalt... Ma ei ütleks, kui see strateegiat on ikka rohkem Fire Emblemis ja selles Triangle Strategy, siin nagu tundus, et sa saad natukene hõlpsamalt hakkama, et sa nagu pead ikkagi arvestama pisut sellega, et kaugele sul rünnakud löövad ja kui palju see tämmi teed, aga see on suuke lihtsa koelisem, vähemalt mulle tundus. Mm. Aga Mother 2 on Earthbound, jah. Confirmed. Okay. Aga kui on demo olemas, siis switch, see on vist ainult switchi peal, või? Jaa, ainult switchi peal. Et siis peaks minema proovima. Peaks üle. Siin varsti ilmub ka, 22 juuli. Saame üle veel korrata hiljem. Aga mängides tekis selline tunne, et äkki peaks veel kord võimalus andma sellele Triangle Strategyle, sellepärast, et see mängult või no, mängitavuselt tundus tuus lihtsalt see konkreetne soola puhumine, kus nad jauresid pikalt ja igavalt mingist soolast. See oli nii igav, et ma ei suutnud. Okei. Okay. Aga liiv, nagu need erinevad narratiivi jupid, nad olid kõik võrdlemisi erinevad, nad olid nagu teissuguse tonaalsusega, et üks oli nagu pisut tõsisem, teine oli selline humoorikam ja seal oli piisavalt palju vaheldust, et ei nagu ei hakanud igav ja see ei olnud nagu sõike tüütu vastupidi. Okei. Okay. Otsis. Andri. Ma olen ka mänginud natukene. Treede õhtul arvutitarga äriarendusjuht oli küll ja chillisime, rääkisime mängutööst. Väike name drop. Kui ma ütlen arvutitarga Tõnis, siis see ei ütle kellelegi väga midagi. Igal juhul siis, kuna naine läks Tartusse nädala vahetuseks ja tema laua arvuti ei vabaks, siis me tegime länni kahekesti ja mängisime kahte mängu. Esimene neist oli Untrail. Untrail oli sa vist või? Unrailed. Unrailed, jah, täpselt. Et kui siis... sind on railitud ja siis sa tahad seda... No ta on põhimõtteliselt, kui te ju kõik teatud, sest ma olen nagu overcooked, on, yeah. Nii, aga see on sama asja, aga sa ehitad raudteed. Okei. Okay. Ja siis põhimõtteliselt sul on siuke pikse graafika, rong hakkab ühest otsa sõitma, siis sinu eesmärk on nagu põhimõtteliselt rongil ehitada teekond teise
peatusesse. Ja selle aja jooksul pead sa siis metsa maha võtma ja mägesid maha võtma ja mingisugused bandiidid on seal ja siis sa saad korjata siukseid kuldseid mutreid läbi, mille saad sa siis rongi arendada, kas siis teha kiiremaks või siis talle ala, et auruveduri nii-öelda see veepaak siis oleks suurem ja kõik siuksed asjad. Siuke väga mõnus siuke ajaviite suhtlemis koostööorienteeritud mäng, mis ilmselgelt võib nii mõnedki sõprussuhted ära rikkuda. Issand, kui kirja see on. Ja, mina ütleks, et see on see ei ole piksel graafika, see on voksel graafika. See on voksel, jah. Et täitsa mõnus ja selles mõttes, et seal olid nagu siuks mingid paar lahedat ideed olid, mis mulle täitsa meeldisid. Aga sa teise mängijaga mängid koos või mängid nagu üksteise vastu kuidagi? Koos ikka, see ongi nagu koos tööle orienteeritud, eks siis te nagu ühiselt proovite seda rongi viia ühest kohast teise. Eks siis just see, et sa nagu jääd kinni sinna kuidagi ja siis kas nagu sõber peab sind välja aitama või mitte ja ta on nagu ta on minu mõelest juhuslikult genereeritud levelitega, eks siis, et ühe korra me seal meie rong plahvatas ja siis me ei pannud nii-öelda seda checkpointid asja peale, me pidime alguses peale alustama ja põhimõtteliselt mida ükski leveli on sama. Ta on küll nagu raskusastmete mõttes on ta sarnane, aga et kõik nagu mis seal kuidas sa tegema pead on erinev. Et siis võrreldes näiteks overcookediga, kus sa põhimõtteliselt nagu saad selle leveli mehaanika selgeks, siis sa teedki selle leveli ära ainu. Ja seal tundus, et on ka see sama teema, et me mängisime seda kahekesti, aga mul on enam kui kindel, et mingisugust levelist alates sa kahekesti enam ei suuda. Et overcookedis on ka täpselt sama moodi, et nagu mingisugused levelid sul on vaja 4 mängijat ja 4 mängijat, kes teevad päriselt koostööd. Eks siis, et seal oli seda sama nii-öelda raskuskurviga tunda. Ja teine mäng, mis mängisime, oli Magica 2, mis on täpselt õige mäng, mida mängida siis, kui sa oled umbes 6 või 7 siukest vedela teib ära joonud ja kelle aeg on 2 öösel ja siis sa hakkad seda mängima nagu lihtsalt jõhker kaos. Sa oled ennast ette valmistunud järgmise hommiku Sonic 2 vaatamiseks. Ja täpselt, see ongi selline nagu vahe peatus teel Sonic 2 poole. Et te olete mõlemad mängid magikult või? Ei. Okei. No põhimõtteliselt sa on nagu, sa oled võlur, kes on siis suhteliselt juba olemuselt saamatu. Eks siis, et sul on erinevate nuppud alla, siis sul on erinevad elementid. Ja siis nende elementide kombineerimisel juhtuvad mingisugused asjad. Ja siis sa saad need kombineerida kuni 5 vist oma vahel. Et tahala näiteks, et tahad panna elusid, aga siis kui sa oma kaasmängija elukiired ristad, siis tuleb näiteks hästi tugevad damage kiire. Ja siis see tekitab nagu siuksed humoorikad asjad, kus sa päris täpselt ei saa aru, mis toimub, aga kogu aeg midagi toimub. Ja siis sinna põhimõtteliselt kogu see mäng on üles ehitatud mingisugusele võltskeelele, mis on siis siuke nagu pilakeel, aga ta on vist nagu mingi saksa ja inglise ja rootsi ja mingi norra mingisugused elemente on sisse toodud. Ja see on nagu nii naljakas, et siis, et kui sa nagu kõnnid ringi ja siis mingisugused tüübid suhtlevad suga, siis sa nagu naerad selle peale ja siis sa põhimõtteliselt naerad nagu kogu sinna mängitamishetke sisse, kus siis põhimõtteliselt sa lendad millegi peale õhku ja siis sa naerad selle peale ja siis sa põhimõtteliselt kogu aeg lihtsalt naerad. Kindel, et ainult õlut siit. Aga see on päris vana mäng vist ei ole. Päris mitu aastat tagasi vist tuli välja. Ei, ta on ikka väga vana. See on suht vana vist. Jah. Näeb päris äge välja ikkagi jätkult. Ta on nagu 2014. Kui see graafiline pool on seal tuus, aga just, et kuidagi see juhus liikus nende läbi selliste elementide, et nagu sa ala muidu mängid näiteks Diablot ja siis sa põhimõtteliselt sul on neid tegevusi seal niivõrd vähe, läbi mille sa siis suudad nagu teada, mida ja kuidas sa käitud, eks siis kõik on orienteeritud sellele, et sa oled võimalikult hea, aga see mäng on orienteeritud sellele, et sa peadki kogu aeg katsetama, eks siis, et erinevad vastased tahavad erinevad asju, aga samas sa kunagi ei tea midagi ja siis nii-öelda siis see sinu tegevus mõjutab ka sinu kaasmängijat ja siis lihtsalt see ongi, nagu ma arvan, et 4 kestis on nagu,
jõhker. Ja kui me mängisime seda, siis seal tuli mingisugune kolmas tüüp juhuslikult mitmikmängus sisse, kes siis tundus nagu väga tryhard olevat, et tema nagu, tema teadis kogu aeg, mis ta teeb ja siis me nagu mingi lasime, proovisime teda õhku lasta, aga ta oli nii hea, et misegi suutnud teda õhku lasta, või lasime end ise ennast õhku ja siis see nagu mingi, aga jah, tuus, selles mõttes, et siuke reede õhtune meele lahutus. Ma tõsist hakkasin mõtlema selle peale, et mängutööl mingisugune maagika sõprussuhete rikkumisnurk võiks täitsa olla. Kas tahad sõbrast ilma jääda, tule siia nurka? Ja, täpselt nii. Mm-hmm. Seal võiks erinevaid asju olema, siis Overcooked ja siis see rongimäng, mis sa ütlesid just ja ma ei tea, mis veel oleks üksid, milles... Tõbrast võib ilma jääda, et ta kindlasti on mingi hea. See on hea küsimus. See kusures kõlab nagu mingisugune topi liste. Aga kunagi oli see, see film, et how to lose a guy in 10 days. Et kuidas, kuidas kümne videomänguga sõbrast ilma jääda. See on päris hea. Et... No õnneks te teed, et postimees seal saab ilmutada neid liste, et see on... Anyways, on võimalik. Aga, jah. Nii. See pole mingisugune... ma ei mõtle, et mingisugune hea mäng on selleks, aga... Et sõpru kaotada. Jah, jah. Mario Party. CSGO. CSGO. CSGO, jah. Või et... Panen kaks sõpra mängima näiteks PUBG'd ühte tiimi, aga üks on mänginud hästi palju ja üks ei ole. Mm-hmm. CSGO nagu selles kontekstis, et kui mu sõber ütleb, et ta mängib CSGO, siis nagu oli tore siin tunda. Head elu sulle. Võt siis, need olid mängud sel nädalal enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1ee, seal on selline kenatore nupuke nagu join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu mustale saatele, mida ka kohe varsti ilmub. Streamide ajal kasutada meie lõustadega emojisid, mida kõike veel. Sellele nupule on juba vajutanud Kadri, Mihkel, Heiki, Jutlustaja X, Rasmus, Andres, Örü, Rein, Tonisium ja Rallih 007. Aitäh teile! Aitäh! Ja aitäh Henri, kes meil jätkuvalt sisukordi loob YouTube jaoks. Videoid hetkel uus ei ole. Minge vaadake vanu asju. Mina vaatsin just täna, eile. Siis kui Discordis räägiti Inside'ist, siis ma vaatsin seda meie Inside'i arvustust. Arvustust jutumärkides oli mingi minutiline video. Siis mõtlesin, et KTM aastaid tagasi minu... kaamera esine olemus on ikkagi suht cringe võrreldes praegusega. Kas sa tahad öelda, et see on arenemisvõimeline? Jaa, tuleb nii välja. Minge vaadake ka Puhata mängida kanal viimane mänguvideo vist on, ei, eelviimane. Meil on ka väike paus ja puhkus olnud, siis mängime Steniga koos Turtlesit. Mhm. See tuleb ka üle kontrollida uuesti. Level1.ee, sinna jõudis lõpuks Nele Paaksnäksi artikkel kolimise tõttu venis see nädala võrra kaugemale. Ja mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad Live Live or Live Alive M-Kumb Switchi peal, Hostlight PC peal ning Capcom Arcade Second Stadium PC PlayStation 4, Xbox One, Switch, kõik see 22. juulil ja Bear and Breakfast PC peal, Lord Winklebottom Investigates PC, Xboxid ja Switch, Oronauts vs. Pirate Bots PC ja Gumajau Remilia Scarlet Symphony PC peal, kõik see 28. juulil. Päris hõre ütleks. Ja? No aga kassimäng tuli juba välja jo. Ja, meie salvestame seda 19. juulil, seega ei ole jõudnud kassimängu proovida, aga järgmises saates räägime pikalt ja laialt, mis asi on Stray. Podcast salvestuse päeval see tulebki välja. Ja. Podcast salvestuse päeval ilmus. Ja ühtlasi jõudis täna kohale Game Passi, mis oli, As the Dusk Falls või? See huvit, oma pärane As the Dusk Falls, oma pärane seiklusmäng.
lasin teda eellaadida alla, sest ta oli mingi üle 60 giga suur ja millegi pärast ta mingi 70 giga peal pani kogu aeg errorit. Et siis ma lihtsalt nagu, et okei, järelikult ta ei taha mind. Ta on ju nende mingi vahe videoklippidega. See on põhimõtteliselt mingi veidra video. Et ta ei tundugi väga fiiliga. Mäng, vaid pigem nagu film on ja, mm-hmm. ja ma saan aru, et nagu need andmed võtavad palju ruumi. Kõike. Jah, eks näis. See tundub huvitav. Ma tahan kindlasti seda proovida. No, huvitavad asjad on huvitavad tavaliselt, jah? Mm-hmm. Nagu ka Eesti kaasaks kunstinäitused. Task... mis selle nimi täpselt nüüd oli? As Task Falls. Kas see on see mäng, mida ma mõtlen? Ah, jah. Mulle üldse ei meeldi, kui see välja nägi. ja see on okei. Okay. see... Ta nagu vist meeldab see... natuke neid õudusmänge, või? Ta on nagu see 90-ndate FMV see style, et sul on päris ja, näitlejad nendes 3D ja 2D keskkondades. Sükka... Mulle meenutab seda, et see on nagu see stiil, vaata, kui sa mitte, et As Dusk Falls oleks selline mäng, aga sellised odavamad mängud, et kui sa tahad teha mingi cutscene, aga sa ei raatsi kõike välja animeerida, siis lihtsalt paned need liikuvad udukogud vahepeal. Et oleks siis see täis nagu FMV, et siis oleks nagu parem, aga seal on see mingisugune veider nagu pool stillid ja nagu natuke animeeritud see Johnny Mnemonic või oota, mitte Scanner Darkly stiilis odav versioon sellest filtrist nagu mm-hmm. peal kõdigi, ma ei tea ja näeb odav välja nagu et võibolla see on parem mm-hmm. võibolla teen liiga jah oota, kas Ulu peale oli üks hästi lahe animatsioon, mille see on üks ooaeg väljas, mis oli ka hästi sarnase stiiliga. Ma proovin praegu üles leida. Seal veel isa tegelast mängis see Better Call Saul'i tüüp. Okay. Mis see nimi nüüd oli? Ma ei tea, mida sa mõtled. Näitleja. Ma ei tea. Kredi ma... Noh. Tead küll. Bob Odenkirk. Jah, yeah. Odenkirk. Ma nüüd selle järgi ma leian selle animatsiooniga üles. Selge. Vaatan seda see, et taustad 60 kaadrit sekundis ja siis need feidivad hästi filtertatud fotod. Imelik on see. hästi, hästi sümboolselt selle animatsiooni nimi on ka Undone, nii et... Ühe sõnaga järgmisel nädalal tõenäoliselt räägime As Dusk Fallsist ka, kas ja kui palju selle visuaalne stiil materdamist väärib, aga uudistes väga oluline uudis vahepeal, Bayonetta 3 lõpuks ometi mängu video, see ei olegi vahepeal katki jäänud ja jõuab lausa sel sügisel meieni, 28. oktoober. Ei jõua oodata. Mhm. Ja üks oluline asi, mis seal on naiivse ingli laad, mis võimaldab sul mängida ilma, et Bayonetta end alasti võtaks. Jah, et ma kõik olid, kus juures, nagu ilma naljata, kõik olid vist hästi mures selle pärast, et kas see neil kestakse nüüd. Et seal oli esimese mängu puhul see päris sõike shocking teema ja teise mängu, noh, et see oli kõik Nintendo mäng, et seal oli nagu seda vähem, mm-hmm. ei näidatud nii palju, et kas nüüd võetakse päris ära või mis, aga et näed, sõike lihtsalt toggle naljakas. Woke movement strikes again. Ma ei ole seda see, et küll kordagi mänginud, aga kui palju seal nagu selle peategelase seksapiilsuse peale siis asja väga. Üles ehitab. Väga, esimene mäng oligi sen, maks seksapiilsus. Aga seal on selle twistiga nagu, et ta kasutab seda ise nagu ära või et see on nagu kuidagi minu mõelest see ei ole kunagi nagu olnud sõike ja see ei ole nagu fanservice mõttes, jah. Jah, et, aga et see on see, et see on sõike me teame, mis see on ja nagu Bayonetta nii-öelda ise ka teab, mis see on ja siis nagu labastavad läbi selle veel seda omakorda nagu seda noh, ühesõnaga minu mõelest see on alati olnud niimoodi. Mm-hmm. Aga seksikad naised tavaliselt kasutavadki seksapiilsust väga enese teadlikult ära. Oksoits. aga...
See on väga deep reference. Mille? Tulge Discordi ja siis saate teada. Mille mõistmiseks aga... on vaja liituda level ma ei, Discordi? Ma ei tundnud antud olukorras, et ma selle oleks ära teeninud, aga okay, you do you. Oi, blin. Ühesõnaga. Aga jah, see tundub mõnusalt pöörane. Mis tuleta meelde, et mul on ikkagi teine mängimata. Mm. Teine on hea, teine minu mõelest oli natuke lihtsam, mm-hmm. Aga mis mulle tundus see, et on siis Switchi eksklusiiv ja trailerist tundus, et ta jookseb hästi, mm-hmm. Mille üle on alati nagu hea meel, aga mulle siin kohal meeldiks... kui ta ei oleks Switchi eksklusiiv ainult. siis, et ma tahaks nagu näha, et mõki ta näeb tänapäevasematel platformidel välja, aga kahjuks vist, kui ei oleks Nintendo, siis ei tuleks üldse nii, et selles mõttes on kahju. Ja viimase aja Platinumi mängud kahjuks on olnud nagu pigem halvad. Kas neil on suhtsuke hit halvad. And miss ju? Ja, teevad... aga millal see viimane hit oli nagu, et kahjuks see... Nier? No, see... No jah, aga pärast seda tuli veel see Switchi mäng, see... Vaatame. Astral Chain oli väga hea. Jah. Aga pärast seda on olnud nagu sõike, no ütleks hõre. No nad pole, okei, Babylon's Fall, jah. ja siis see mingi shooter, mis oli tehniliselt väga katki. Sol Cresta, või? Jah. Mm. Jah. Et sõnaga... Loodetavasti see on üks nendest headest. Ja ma pigem olen nagu hopeful sinimaani nad selle konkreetse stiiliga väga palju mööda ei ole pannud. Ma muidugi tean, mis sest... Babylon's Falli mängitavus on. Keegi vist pole seda väga mänginud. Keegi ei ole vist mänginud, jah. Ja. See küsi selle ühe tüübi käest, kes tiimis mängib praegu. Ja kes hoiab elus. Kirjutab talle otsa, et kuule, kuidas on? Ta ütleb, fantastiline. Ta on raudselt mingi testi, jah. Mis uuda lõpetada. See Kamiya ise. Mm. Meenutasin just enne, vaatasin seda kolmanda osa trailerit, see meenutasin, kuidas ma lugesin esimese osa kohta Puldimurde foorumist, kus Rainer pani, see oli nii-öelda mänguklubi, kus ta aegajalt kirjutas, mis ta kogenud on ja siis need suhteliselt pöörased kirjeldused olid. See oli suhteliselt äge. See esimene, jah, Bayonetta võlus mind väga, et ma ei olnud DMC-dega midagi mänginud ja siis see kõik tundus väga hullmu jaoks, et see story ja kõik see võtab seal ikka pöördeid. Aga ma olen üritanud seda esimest osa nagu uuesti mängida paar korda. Ma alati jõuan kuskile sinna viiendasse maailma või midagi sukkest, aga ta nagu näeb natuke sukke selle ajastu mäng välja. Et just puhtalt nagu see... Noh, see tekstuuride kvaliteet või mitte kvaliteet, see ikka veits mudane on, et olgugi, et ta on olemas ka arvutil ja switchi peal ja kõik ja nagu jookseb põhimõtteliselt hästi, aga lihtsalt ja noh, see stilistika on äge, aga lihtsalt nagu puht tehnilised lahendused on nagu veits aegunud. Et selles suhtes see teine on nagu veits parem. Võt siis on vähemalt midagi oodata. Mida, kas me peaks... Switchi peal selle esimese lõpuni mängima. Mul ei pooleli, see ma mäletan kuskile kohta. Oi, seal lõpus on jõhker Boss Gauntlet. Mm-hmm, seda ka. Aga 28. oktoober on see päev, mil Bayonetta 3 meieni jõuab. Polegi tegelikult palju oodata. Tuleb nii välja. Jup. Natukene kauem peame ootama, kui meieni jõuab uus Skate. Skate 4, mis ei ole Skate 4, vaid on lihtsalt Skate. Nagu ka see esimene Skate, aga mitte see esimene Skate. Uus Skate on siis free to play, games as a service põhimõtteliselt, ajas muutuv, mikromaksed, aga mitte lootboxid ja mitte kaardi avamine, vaid kosmeetilised mikromaksed. Kõlab halvasti. Jah. Tähendab, sellest on päris palju nüüd kirjutatud, on ju, et, mm-hmm. et teoreetiliselt, et kes see ikkagi ostaks nagu tänapäeval 60 eurist skeidi mängu, aga samas Tony Hawk müüs nagu päris hästi. Okei, et see on natuke teisega liibriga asi, aga selles mõttes, et jah. Tony Hawk jälle 60 eurist. Jah, et nagu rulasõidu simulaator aastal 2022.
ja okei, ta võib olla free to play, kõik nagu see, et noh, see põhimõtteliselt töötakse seal, aga lihtsalt mida ma selle juures, kõige juures ei usalda on EA. Mm-hmm. See on see nagu probleem. Mm-hmm. Et probleem ei ole nagu selles free to play ja avatud maailma skeidi mängus, kuhu kõik võivad sisse tulla ja koos mängida, et see kõlab hästi. Maksad natuke juurde, saad ägedamat gear'i ja mingites võistlustes osa võtta. Väga cool. Aga lihtsalt, kas EA suudab seda teha niimoodi, et sa ei peaks välja käima tuhandeid ja tahaksid seda reaalselt mängida? Võtta, eks neis. Apex Legends on siiamaani suhteliselt hästi hakkama saanud sellega. No tõsi, aga nad ka alustasid hoopis teise pinna pealt nagu selles mõttes. Jah, tõsi küll. Aga kui nagu see EA oht välja jätta, siis mina arvan, et see free-to-play mudel, games as a service mudel, nagu see on tegelikult rulamängu jaoks ideaalne. Sul on ajas muutuv kaart, see tähendab, et see noh, et kui sul on nagu see 60-70 eurtsine üksik mängel mõeldud plaat, siis sa nagu lõpuks tüdined ära, et siis jäävad ainult need hardcore mängijad, hardcore rulatajad sinna, aga kui sul on nagu see ajas muutuv kaart, ta ala stiilis Fortnite, siis aegalt ikka lähed tagasi vaatad, mis seal muutub ja no jah, aga skate on ju simulatsioon, mitte arkaad ja selles mõttes nagu ajas muutuvad asjad minu mõelest töötavad pigem nagu arkaadilikemates mängudes paremini kui simulatsioonides. Et noh, näiteks see sama, et põhimõtteliselt praegu need kaks suurimat nende rulaarsimulatsiooni mängud Skater XL ja Session Skate Sim. Eks siis need on mõlemad siuksed 20 eurot natuke siia sinna ja mõlemad on nagu põhimõtteliselt hästi simulatsioonid ja just toetuvad modifikatsioonide tegemis kogukondadele. Eks siis, et sul ongi nagu see hardcore nagu fännipaas, kes ise nagu kütab nagu need erinevaid maailmaid, on see siis nagu reaalsest elust inspireeritud või mitte. Ja see formaat minu mõelest simulatsioonile sobib rohkem. No ja, aga sa praegu kirjeldasid põhimõtteliselt seda tööd, mida hakkab arendaja tegema modifikatsioonide kiitusele. Ehk siis nad, loodetavasti ja täpselt. Nagu see rulaatajate teema ju ongi see, et sa otsid uusi kohti, mida vallutada. No jah, aga seal on ka kuidagi see, et kuidagi rulatamiskultuuris on hästi oluline see fakt, et keegi ei tee sulle neid kohti, vaid sa põhimõtteliselt nagu lood ise neid, et ongi see nagu leiad mingisugused trepid või mingid teemad on ja no jah, aga see mängi nagu ise tegemine on nagu modifikatsioonide kogukonnal omasem. Et ma ei tea, ma arvan ikkagi, et EA, no okei, see arendaja teeb sulle trepi ja siis sa lähed vaatad, kas see on nagu see, mida sa hakkad valutama või mitte. Ja aga siis juba arendaja ütleb ise, et siin sa nüüd saad sõita. See on nagu sõitmiseks loodud selles mõttes. Terve see mäng on sõitmiseks loodud. Ta oleks sõitmiseks loodud nii või naa, isegi kui ta oleks 70 dollariline single player. No eks selles mõttes seda sisulist teemat kindlasti on sisulist probleemis, näiteks need samade nende kahe mänguga, mida ma nimetasin, et seal tegelikult arendajad on need mängud hüljanud. Sest et noh, odav ja ammu tehtud ja tegelikult nad on nagu mehaanika mõttes on nad siuksed kesisemad, aga nagu just modifikatsioonide tegijad hoiavad need mänge elus ja põhimõtteliselt nagu tagavad selle, et need mänge on mõtet taas ja taas mängida. No ideaaliseks EA plaan ongi olla nagu ikkagi igavene, nagu, et teevad järjest edasi, aga lihtsalt, et noh, kas nad teevad? Kas nad ei, võibolla nad vaatavad 3 kuu pärast, et mängid ei ole piisavalt palju, et me ei viitsi siia juurde midagi teha. Kui, kas EA üldse on mingisugused mänge olnud, mis on moodi, mis sõbral? Apex. Sõbralikud. Modifikatsioonide tegemis. Moodi ei tea, nagu kohe ei tule ette. Mäletan, et ma menin te vanade niisugust Battlefield piltide. Battlefield on küll, jah. Sest et seal ju, jah, Battlefieldis on küll moode. Mm-hmm. Et ma mäletan, ma vanade Need for Speedide osas ma otsisin, et kas on midagi tehtud ja seal on põhimõtteliselt täiesti tühimaa nagu. Kedagi koti lihtsalt need mängud. Need Need for Speedid on vaata see, et sa ei saa isegi ametlikult ostagi suuremat osa Need for Speedi, sest et autolitsentsid ja musalitsentsid. Ja täpselt. Et rääkimata sellest, et need litsentsi hoidjad lubaks nende autodega teha veel midagi, mida ei ole mõeldud, äkki läheb katki veel. Oh no.
et selles mõttes Need for Speed ei ole hea selleks, ja minu mõttes jah. Samas väga muud nagu EA mängudest. Simsile on ka päris palju. Sim. Seal on tõesti ja, see kogukond on jõhker. Mäletan kooli arvutiklassis floppidega sain igasugused tiimaneid asju oma koju viidud. Selleks, et Sims siis mängida. Võt siis. Sa oled Sten pannud kohe, lähme skeidi uudisega edasi ja sa oled siia pannud selle Tony Hawk'i lõllus. Jah, vaata, me liigutame selle siia üles. Õige. Ütleme niimoodi, et see free to play ei ole nii hull, kui on see. Et tegelikult, kui me võtame järgmise uudise ette, siis tõesti ei ole see EA plaan skeidist free to play projekt teha. Üldse mitte hull, kui Tony Hawk'i mõtted ehitada Metaverse'i kõige suurem skatepark üldse oma uue NFT projekti raames. Kuidas mina arvan jällegi, et no see on vist see, et keegi tuleb ideega Tony Hawk'i juurde mingi krüptoprofot ja siis me teeme selle sinu nimega ja siis see on see, sul on see kõige suurem seal ja mis see suurem tähendab muidugi seal ja kus see täpselt olema millise metaversi see kuidas see täpselt olema, see ei ole oluline et me anname sulle lihtsalt mingi portsu raha me võime su nime kasutada ja me võime su võibolla mingi pilti kasutada ja siis sa ütled, et see on hea asi ja siis teeme niimoodi ja siis Tony Hawk ütleb, et sure ei Mina arvan küll, et kõik need kuulsused reaalselt usuvad sellesse tehnoloogiasse. Ees otsas Anthony Hopkinsiga. Nad on ilmselgelt lahti mõtlestanud eriala professionaalid, nagu nad on, jagavad detailideni seda kogu seda taustsüsteemi asja. Oma raha panevad sinna sisse, et arendada seda kindlasti. Selles mõttes, et Isake Keib ütles selle kohta hästi, et kõik, kes nagu Metaverse'i toetuseks sõna võtavad, ei saa valdkonnast mitte muhvigi aru. Pole elus ühtegi mängu mänginud. Selles mõttes, et tema võttis selle ikka kõige lahedamalt kokku järjest enam tegelikult Eesti kontekstis. Ma ka tajun kuskil mingi raadiosaadates sellised nagu startup ja ärimehed räägivad sellest, et et see on nagu kõige lahedam asja üldse. See on nagu türa küll. Mul ei sama, mul on üks sõbranna on tegelikult ütleks, et lausa juhib nagu seda Eesti startupi valdkonda ja siis ma vaidlesin taga pikalt ja laialt, et kuidas sellel ei ole pointi ja see kogu see Web3 on, see on üks suur skämm ja siis iga näide, mis ta tõis, ma ütlesin, aga see on olemas, see on juba tehtud, selle jaoks ei ole vaja mingisugus kryptoplatformi. Aga kõik need ja siis me natuke läksime riidu isegi põhimõtteliselt selle pealt. Mulle tundub, et mina võitsin lõpuks. See vist on sellest Web3-est rääkides alati vahet ühele, kui ma seisukoha sa võtad, sa alati on tunne, et sa võitsid. Aga see on ka üks punkt, et selles top 10 mängu, millest oma sõbrast jääd ilma, et nagu Web3-est rääkimine. Et on ja, mis iganes Web3 asi, siis see on lihtsalt boonus sinna, et kui nende 10-ga ei saa, siis niimoodi saad. Irooniline, et selle nimi on blokkjahel, sest suhteid see koos ei hoia. Ei, vastu pidi, et sa aitab sõpra blokkida. Kuidas blokkida? Sa blokkilisti. Oi, blin. Ma vaatasin just praegu seda treilerit ka, see mingi voxel graafikaga. Oi, issa. Ja siis tehakse NFT-sid Tony Hawk'i põhjal. Mis värk selle Web3-ga on, et sa alati nii kehv peab välja nägema? Ei tea. Ei, asi on selles, et see hakkas koguma tuure vaata kuskil mingi 2 aastat tagasi. Umbes. Ja siis võttis mingi aeg, et mingi kriitiline mass saavutada ja mingid tüübid, kes tahtsid hakata kasulõikama. Aga mängude tegemine ju vaata nullist, kui sa hakkad tegema, see võtab aastaid aega ju selles mõttes kogu see planeerimine. Ja siis sul on vaja käbe saada, siis sa võtad nagu see minimal viable projekt, nagu selle... leveli, et see näeks nagu enam-vähem jookseks nagu see ja siis need nüüd, mis hakati kuskil aasta aega poolteist aastat tagasi tegema, need nüüd hakkavad valmis saama, kui see crash on kas juba ära olnud või käimas päris hooksalt ja aga okei, me oleme siia juba nii palju investeerinud et toome selle vähemalt välja ära et äkki ikka läheb õnneks aga ilmselt ei lähe krypto hakkas nüüd väikselt tõus ma ei tea kui kaua ta tõuseb aga paar viimast päev on tõusnud aga selles mõttes see NFT-de mulle see käis küll nagu minu meelest läbi aga ikka neid lolle on veel kes on sinna nõus raha panema kahtlustan et suhtes need on need tüübid kes pigistavad viimast et
et oma noh, ilma jäädud raha äkki kuidagi mingisuguse vedamise kaudu tagasi teenida, aga too bad. Taaskord sellel teemal loen praegu Ready Player One raamatut ja lihtsalt väga palju paraleele kogu selle maailmaga. Jõhkralt palju. Mm-hmm. Tuus raamat isegi eesti keeles on üllatavalt lugeja sõbralikult tõlgitud seda kaasaegset keelt, mida tegelikult eesti keeles ei eksisteeri. Kuigi see kirjutaja pidi parast ill olema vist. Olen kuulnud. Sa mõtled, et originaalautor või tõlkija? Mm-hmm. Originaalautor. No seal jah, selles mõttes, et nagu mina osad asjad... Vaata, seal tekibki see probleem, et kui sa loed seda eesti keeles, siis sul kõik asjad on tõlgitud eesti keelde, eks siis ka mingisuguse filmide pealkirjad ja kõik siuksed asjad on, et sa saad nagu selle autori fanaatilisus, saad aru, et ta tõesti nagu... Mm. No, ma arvan, et temaga... Kaks võimalust, kas ta on selle teadmistega nagu hästi lahe vestluskaaslane või jõhkralt nõme vestluskaaslane ja siis teeb seda nagu seda name droppimist kogu aeg aga seal selles kontekstis et põhimõtteliselt nagu ma googeldan kogu aeg kõrval nagu mingisuguste filmide ja raamatute ja koomiksite nimesid, sest ma ei tea kuidas need eesti keeles on, sest ma lihtsalt ei tarbi seda sisu eesti keeles aga seda raamatut eesti keeles on nagu mõnus lugeda. Alrighty, mighty. Head üleminekut ei ole, siin vahepeal olid mingid mõtted, millest oleks vist saanud põimida, aga venelased, vene mänguarendajad kardavad natukene, et sanktsioonid võivad jõuda ka mängumootorite maailma, Epic Games ja Unity keeravad kraanid kinni ja siis nüüd mõlgutatakse mõtted, et äkki ideaalne idee teha riiklik mängumootor. Pigem vaadates viimaseid uudiseid Unity kohta, siis mina panustaks selle peale, et äkki ikka Unity Venemaale kolida ja siis ootame selle ära. Aga no see tundub jälle siuke, et mingid tüübid nagu rääkisid ja kuskil avalikult, ja me oleme nii kovad siin, me teeme oma selle mootori, aga siis ma väga ei usu sellesse enne kui näeme, aga samas arvestades ka, et Venemaa ju vist... lõpetas ära kõik need copyrighti seadused ja nii edasi, et põhimõtteliselt tõmbavad mingisuguse versiooni sellest Unitist või Unrealist alla ja siis hakkavad sinna ise peale ehitama ja keegi ei saa midagi kopiseda, sest et noh, meil seadused sinna ei kehti. Ma ei teadnudki, et nii saab teha. Mina arvan, et nad võiksid seda teha ja mina arvan, et see on väga taaks hea näha. Idee, selle pärast, et naljakalt katkised mängud on lahedad. Ja kui nad selle päriselt ära teeksid, siis sealt hakkaks tulema väga palju väga naljakaid katkisi mänge. Mitte no, seda, mis lise mängida tahaks, aga nagu YouTube'i sellest naljakate katkiste mängude sisu on nagu alati tore vaata. Keegi teine võiks teha seda. Yeah. Stalkeri tüübid ju tegid kunagi, okei, nad olid ukrainlased, aga minu mõttes nad alustasid ju sellega, et nad sisuliselt tegid oma mootori. Taksid vist küll Quake'i peale vist seda ehitama. Ja, aga siis oli ka ajastu teine. Ja, jah. See on umbes aga sama no... teema, et vaata, Remedile meeldib nagu teha mäng oma mängumootori peale ja rootslast ja, nagu see Frostbite'i mängumootor. Ja, siis mõtlesin, et see on nagu see on sellest ajastust ja selle koolkonna tüübid, kes põhimõtteliselt tegid kise mängumootoreid. Ja, noh, võt, see on see nagu vanasti, et miks mängu tegemine veel oli eriti raske, et igakord kui haksid uut mängu tegemist, sa pidid kõigepealt leiutama kaamera nagu, et aga sellel on viimasel ajal John Linneman Digital Foundryst on pikalt sellest kirjutanud ja tegelikult, noh, seal on mingi point, et nagu natuke kahju on, et jääb mingi käputäis mootoreid ja siis, noh, sa tead seda lukki, et seal nagu Unrealil on mingi oma spetsiifilne lukk ja siis Unityl on oma spetsiifilne lukk, et okei, et sa saad teha asju, et need ei näeks juksed välja, aga siis, noh, see on juba, läheb sinna sama, et sa peadki nagu pool mootorist ringi kirjutama, et kes seda teevad või et, noh, miks sa peaks sinna investeerima, kui sul on nagu, kui sa ei pea seda tegema, et natuke nagu kahju, aga selles mõttes jah, et ma olen ühesõnaga Andri sinuga nõus, huvitav oleks näha, et mis nad siis kokku teevad, aga kuna Venemal neid seadused ei ole, siis nad saavad võtta kõik need mootorid ja panna need kõik kokku, et on siuke suur puder. Andri Unity Unreal Source
ma ei tea, mis nendest kokku tuleks. Frost Reality. Frosty Reality. Mm-hmm. Unreal United. something something. Yeah. Yeah. See peab hakkama. Uru oleks hea, vaat see, sest et see on nagu Unreal Unity Russ. Mm-hmm. Aga see mõttes, et nagu mulle meeldiks see, kui nad paneksid raha mingisugustesse täiesti nagu kolmandatesse valdkondadesse, mitte sõjatööstusesse, et nagu, ma ei tea, tehke palun, tehke oma Facebook ka, kes mul tuli meelda, et neil on see jo. Ja, neil on juba. See on mingi müstiline koht tegelikult, ma olen aru saanud, see kontakt ja et see on samas ka jõhker pirapesa. Ja seal ka autori kaits, nagu ma mingi, sain sealt mingi teeraamatud just iljuti, et nagu kuskilt mujalt kätte ei saa ja siis millegi pärast nagu VK-asse viib siin, et sealt saad kätte need. Tundub ohtlik. On, väga ohtlik on see. Nüüd sa oled kuskil kirjas? Kindlasti, see poleks esimene kord. Võtsis. Nukratel uudistel jätkates siis räägime Assassin's Creedist, Ubisofti legendaarne mänguseeria. Selle järgmisest osast räägitakse või on räägitud viimasel ajal üks leke väitis, et Asteekide ajastul leiab see aset ja siis tuli Schreier ütles, et mängu nimi on Assassin's Creed Rift ja see leiab aset Bagdadis. Ja mõlemad neist kohtadest kõlavad maru igavalt. Kas see nimi mitte ei lekkinud juba tegelikult mingi hull tammu? Võibolla. Mis ajastuse siis, mis aasta arvu tulkase käib? Issa nimal seda teab, kus eks ta mingi siuke ebapõne vajastu ole. 95 oleks huvitav. Võiks olla oota. Kohe ma ütlen, mis aasta. Seal, kus sul kogu see 2000, sest siis sa saad Outcasti Bombs Over Baghdadi panna soundtrackis. Eks juhke nagu mingi 20. sajand oleks seal nagu tuus selles mõttes, et siis seal toimusid kõige suuremad muudatused. Ja? Mm. Eks siis võiks kogu olla. See islamiriigi peale surumine. Võiks, see on jälle raudselt mingi keskaeg ja nagu see esimene Assassin's Creed oli. Ja. Kõik mingid kõredi mudapõrandad ja õlgedest katused ja siis luured kuskil põõsastes ja inimesed sõidavad hobustega mööda ja siis sa mõtled, ooo, kui põnev ja uudne. Mu lemmik. Tuleb Rifti peale, seda tuleb siis Infinity, mis on see platform. Assassin's Creed platform, kus nad hakkavad aastate jooksul üles ehitama. Pakkume erinevaid elamusi. Ja rääkides Ubisoft elamustest, siis uus The Division kuulutati välja. Ka mäng, mida kõik tahavad. Ja. Mm-hmm. The Division Resurgence tasuta mobiilimäng. Yeah. Nimi on juba nii ebaisikupärane, et ses mõttes nagu Ubisoft ja ma ei tea, vahetage välja need juht, kuna müüge maha see siit. Ei, nad juba vahetsid, aga vist ma kardan, et see vist on see käputeis neid mänge, mis veel peavad välja tulema, et mis on sellest nii-öelda vanast ajast, sest et noh, nende mängude tegemine on mingi 5-6 aastat vist või? Ja siis eks vist järgmine laine, aga Ubisoftil läheb päris halvasti, vist ma olen aru saanud, et neil ei ole hästi nagu, et eks nad midagi nagu peavadki välja anva, aga mina ütlen, toge Rayman tagasi, kus on Rayman? Toge Prince of Persia tagasi ja mitte see remake, aga tehke mingi normaalne Prince of Persia nagu lõpuks. Tõmmake väiksemaks see skaala. Mhm. Ja mis selles mingi Prince of Persia mingi remakeidest asjadest saanud üldse? Ai, see ju 2023 ilmub. Ah. See oli nii valmis, et see pidi ilmuma selle aasta, ei, eelmise aasta lõpus äkki või selle aasta alguses. Aga nüüd see ilmub järgmisel aastal. Et siiski ei olnud valmis. The Division Heartland ju kuulutati ka välja, see oli vist eelmisel aastal. See oli see samuti free to play The Division päris masinatele, aga sellest ei ole ka mitte midagi teada. Ühesõnaga, hästi palju Ubisofti mänge, natuke liiga palju, sest neil on ju see
see oli X-Defiant. Ühesõnaga liiga palju Ubisofti mänge. Skull and Bones. Skull and Bones, oh Jeesus Kristus. Kuidas sulle meeldis? Kas... Tundus kohutav või nagu selles mõttes, et noh, ma saan aru, et nad peavad selle välja anma ja siis see oli, sinu nali vist oli see Twitteris, et, et nad tegid, et Ubisoft tegi päriselt ära selle Jep. Elden Ring Ubisofti selle UI-ga, see oli täpselt siuke. Et see oli... Et minu meelest see oli päris äge osa Assassin's Creed 4-st, mida ma mängisin üks jagu, et see need merelahingud, aga nagu ainult see nagu mänguna, ma ei tea. Nad on selle mängu, noh, venimine ka, aga nad on selle merelahingute teema nii ära nämmutanud kõikides järgnevates Assassin's Creedides, kus seda vaja pole olnud isegi tegelikult. Jah, et ühesõnaga... Too little, too late. Pumpst. Aga räägime natukene ka headest mängudest ja tore, kui headel mängudel läheb hästi. Näiteks Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge, mida müüdi ühe nädalaga tervelt 1 000 000 koopiat ja samuti jõudis meie nii hiljuti ka Cupheadi DLC The Delicious Last Course, mis jõudis 1 000 000 nii 2 nädalaga. Aga Turtlesside puhul on ju imeks pool tegelikult see, et see mäng tuli ju Game Passi ka koha. Ja siis ikkagi on nagu müüginumbrid nii head, et see näitab väga mõnusalt seda, et turul on ka siis ruumi, kui seal Game Passis. Jah, nad tulid igale poole. Ja see oli hästi hinnatud. Nagu selles mõttes, et noh, nagu see nagu rahaliselt hinnatud nagu, et see oli, mis oli 20 või 25. Midagi sinna kanti. Ja et ma arvan, et seal ongi see twist, et sul peab olema hea mäng ja hea hind ja inimesed mängivad isegi, kui on Game Passus. No see on selline hea mäng ka, mida Switchi peal vaata turundada. Meeldan, et sealt tuleb päris korralik osa sellest millist. What? That's about it, uudistest. Rääkides Cupheadist, ma vaatasin Netflixist lõpuks selle Cupheadi sarja ära. Vaatasin, suutsin just mingi 3 esimest osa ära vaadata ja siis mul hakkas halb. See näeb väga äge välja. Jaa, nõus, näeb. Ja sealt kogu see punkt jookseb, kõik muu on suht jurr. Aga ma ei tea, kui sa vaatad neid 30, 40 või noh, isegi paremat neid... Need Fleischerite multikad ja noh see, mis kus see stiil on nagu võetud, see ega need ei olnudki nagu liiga väga head, et nagu see ongi, ta lähebki mul... nagu sinna sama auku. Jaa, mul on lihtsalt selline tunne, et nad üritasid teha sellist absurdikat, nagu paljud multikad on olnud viimastel aastatel, aga nad kunagi keeranud seda vinti lõplikult üle, et nad olid selline pool kõva. Ja nagu see huumor üldse ei lendinud. Ta oli nagu lastekas jõhkralt ja siis ma nagu... Ma vaatasin seda ja ma nagu ma lootsin, et sellest tuleb midagi nagu täiskassale suunatud või ongi et sul on nagu absurd niivõrd üle vindi keeratud, et sul lapsed... Et lapsed saavad midagi sellest, et ahaha, on lahe mingisugune tehti nalja, ja, aga siis ka nagu täiskassanud siis saavad kogu sellest üle vindi keeratud teemast aru. Ja, sest et tegelikult ala Dexter ja DD ja kõik siuksed asjad on ju või Cow and Chicken on ju. Et see on nagu see meie põlgkonna multikad, mida nüüd täiskasvanuna vaadates sa tajud seda hoopis teistmoodi. Aga see oli lihtsalt nagu siuke väga sirgjooneline ja seal ei olnud nagu midagi ridade vahel, mitte midagi siukest. Ma suutsin 3 osa ära vaadata, siis ma pidin kinni panema, sest et mul lihtsalt hakkas kahju endast. Jah, ma vaatsin läbi. Ja see Netflixi uus stiil, et laseme poole hooaja kaupa asju välja on ka. Aga see oli poole kaupa? Jah. Et seal tuleb eelneid. Või noh, ma ei tea, ju siis on teine hooaja, kuidas iganes nad seda tituleerivad, aga lihtsalt täiesti lambist jäi pooleli. Võt. Ja see Netflixist vaatasin, jõudsin ka lõpuks selle punkti nii, et hakata vaatama Stranger Thingsi viimast hooaega. Vaatasin 5 episoodi ära, väga lahe on. Ja... Ma olen seal samas. Kuidas? Et ma olen täpselt seal samas, siis ma olen ka 5 olen ära vaatanud. Nice. No mina vaatasin lõpuni ja mul on kahju. Okei.
Ma rohkem ei päri või ei taha ära rikkuda. Mul on nagu hea meel, et see saade, kus me põhimõtteliselt Allaniga hakkasime Discordis seda vaidlust üles kerima, et see saade ma nagu ei olnud võimeline podcasti tulema ja muidu ma vist oleks, ma ei tea. Rentinud pool tundi. Sest et noh. Ma ei tea, mulle väga meeldib siiamaani. Sama. Et mis mind hirmutab, on see viimane osa, mis on... Mis 2,5 tundi. 2,5 tundi, eks ole. Et see... See isegi ei ole, see on juba selline Marveli filmi pikkus nagu, et see on ebainimlik. Jah, aga ma võtan selle ette ja ma teen selle ära. Sama. See on nagu, kui sa hakkad nagu, nagu kogu see taussüsteem ja see muusika on seal väga hea ja see mulle meeldib, kuidas on nagu antud ajastu lood on uuest erinevate edetabelite tippu jõudnud tänu sellele seriaalile. Näiteks nüüd oli see Metallica lugu on ja... Ja et nagu, see on nagu lahe, sest et tegelikult see ajastu on lahe ja kogu see TNT paraleel on lahe ja nagu detailid on tuus, aga kuidagi see asi, mis sellest nüüd on kokku keeratud, see mulle enam ei sümpatiseeri. Aga vaadake ära ja siis te saate öelda, et mul on õigus. Heakene küll. Ja viimase asjana jätkasin Disney Plusi valiku sirvimist, jõudsin What If seriaalini. See on see animeeritud multiversi sari, kus on alternatiivsed lood juba nähtud asjadest ja vaatsin läbi ja veits tunnen seda Marveli burnouti. Natuke liiga palju on seda kraami. See Disney Plusis see eriti, kui ei ole jooksvalt vaadanud, siis laksatakse kõik näkku. Jaa. Õnneks ma ei ole neid ühtegi vaadanud ja väga ei tunne muret ka. Nii et mind see isiklikult ei puuduta, aga... Jaa. Ma vaatasin nädalavaatusega selle Doctor Strange ära, selle uue nüüd. Nii. Et... Jah. See tundub olevat jää väga selline polariseeriv film. Mulle WandaVision väga meeldib. WandaVision on nagu nii lahe, uuenduslik, kõik siuksed asjad, mida ma tegelikult ootaks sellest, kuidas on, et erinev osa on siis nagu erinev mingisugune telesaata ajastus ja siis see, kuidas on nagu suutunud seda nagu nii hästi tabada ja siis sa kuidagi võtad nagu selle WandaVisioni ja nagu selle põhjuse ja siis teed sellest nagu midagi nii labast. Siis nagu, no jah, seal olid nagu mingid asjad nagu tuusad ja efektid olid tuusad ja see, kus mingi Spider-Mani paraleel ja kus teil ei olegi seda multiverse teemat ja mingi, aga no jah, ma vist olen vana ja kibestunud juba, ma ei tea. Lihtsalt võtab järjest ette erinevaid seriaale ja filme ja lihtsalt... Ütleb, et ei meeldi. Tambib mutta. Ma ei tambi mutta, sest et ma saan aru, et ma olen nagu ainus, kes seda arvamust jagab ise endaga. Aga et no ma tean, et vähemalt ma elukaas on ka jagab seda, et ta on nagu minuga Marveli asja peale üldse nõus vaatama. Et siis jee, see nädala vahetus, kui naispunkt kodus on Marvelit vaatama. Aga mul on Disney Plusis, mul on see Bob's Burgersi film on siin plaanis vaadata millalgi lähe. Jaa, ma märksin ka, et see on seal. Ja siis see... Pam ja Tommy on ka siin Disney Plusis, nii et saaks selle ära vaata. See on väga hea. See mulle meeldis. Issand, tale meeldib midagi. Seks mis toimub? Okei. Ta on nagu selles mõttes, et see lugu on tegelikult võtta tunduvalt sügavam kogu see seksteipi teema. Ja ka seal ta on kuidagi nagu, ta on hästi kommertslik, aga ta on selline nagu mõnus vaata. Mine, sest et kogu see nii-öelda kaasaegse pornotööstuse tekkimine ja kõik see mingid need paraleelid, mis seal vahel on, et see on tuus. Ma mäletan vanasti Kadakaturul, siis kui see suur teema oli, siis oli igas selles boothis oli see Pamela Andersoni VHS saadaval. No, seal kogu see nii-öelda parkimisplatsi peal müümine on ka väga, väga tuusalt tehtud. No, lihtsalt jah, kogu see kaasaegse pornotööstuse tekkimine läbi selle piraatluse ja kellele siis õigused kuuluvad ja siis kuidas nad lõpuks seda õigused ära annavad ja et see on tuus. Teate, et Beavis and Buttheadi uus film on väljas? On väljas juba? Jaa. On väljas juba? Ka teem. Vaatasin ära. No näed siis. Kas... Nii? Kas ma julge küsida? Ei, me jah. Seal oli lahedaid kohti.
mulle meeldib selle puhul see, et nad ei proovinud midagi uut teha, et see on nagu sama ajastu, samad naljad ikka veel ei saa keppi. See on nagu, noh, tore vaata. Kellegi läheb halvemini kui mul. Täpselt. Aga selle positiivse noodiga ongi vist paistlik saade lõpule viia. Aitäh, Rainer! Aitäh, Rainer! Oli väga aga palun, ma pean ütlema siia tegema lõpureklaami. Ikka. Me oleme ka tagasi suvepuhkuselt nüüd, nii et puhatamängida.ee näiteks on kõige lihtsam koht öelda, et kust leiate kõik asjad, kui juba ei teanud youtube.com/puhatamängida ja kõik need. Nii et lähme oma 10. hooajaga edasi. Kuulsite seda siit esimesena. Kohtume juba järgmisel nädalal. Tšau. Tšau.